Assalamu alaikum. Añára beggúne hoói fari, Iran loi kintu larái cúru goijjé dé Israile, kintu céc goríbo dé Irane. Ebarot kintu Israil hoóde zat íba furafuri dóngco ói zaiboi. Onorá ekkán bidiyo lottá ene hoó zani, ze bidiyo gánor mazé uggúa Israilor maincé Iranottú kintu maf saádde héndilla ekkán bidiyo. Acá gorí bidiyo gán tuñí lottáiyo, aññí lottáiyi, aññí tuáñre bidiyo gán no deháidde kiyólla hoilé, social mediar maná, yíanolla aññí tuáñre bidiyo gán no deháidde, ar noóile tuáñre bidiyo gán hámaka deháitam. Bidiyo gánor mazé Israilor zibá manúic asé, íbaye hoódde ke, "Attack gorá bon goró, añára onorár loi célan thari giyói." Héndilla hoiyére Israil kintu bidiyo gánor mazé hoiyé. Acá gorí tuñí bidiyo gán lottáiyo. Toi ebar asól hotá óilde Iranottú eéngorí ki powerful jinis asé dé. Toi bái ókkol, ebar asól hotá óilde Iranottú eéngorí powerful jinis ki asé dé, Israile foijjonto Iranottú maf saádde. Yáni eéngorí ki asé dé, Iranor muúntu Israil foijjonto norom ói giyé dé. Sinta no goijjó, asé hámaka taráttu powerful kessú jinis, ze jinisor zoriya Israil foijjonto norom ói giyé. Aijjar bidiyo ot mazé zani faribá Iranottú ki asé dé non. Tóile bidiyo furustab sai diyo, aññí bidiyo cúru gorí. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। Tóile aññí aijjar bidiyo ot mazé onoráre loiyóre fañssúa mizail loiyóre hotá hoiyúm, ze mizail gún Iranot mazé asé, ar e mizail íne Israilore kintu borbad gorár mazé sombób. Sóiyi hotá hoóidde óile e fañssúa mizail ziín niki Iranottú asé, e mizail íne de asé cúdu Israilore no, bolke oinno oinno becá becí dec ókkolore dúa dóngco gorí faribó dé héndilla húdum mizail. Ze mizail gúnor babute niki aijjar bidiyo ot mazé aññí onoráre loi hotá hoiyúm. Tóile ebar mizail ín hondilla dé, hondilla strongest dé, hondilla powerful dé mizail ín, bidiyo furustab sai diyo, fottí ekkán zani faribá aijjar bidiyo ot mazé. Tóile e fañssúa mizail ínor bútore ek nombor mazé asé dé mizail íbar nam óilde Khorramshahr 4, ar ekkán óilde Kibar. E fañssúa mizailor bútore e Khorramshahr hoóde mizail íba uggúa strongest powerful mizail, zibá niki Iranot mazé asé. Ar e powerful mizail íbar range óilde 2000 kilomitar. Tóile e powerful mizail íbar kezi óilde, yáni uzon óilde 1500 kezi. Toi ziyán niki range hoiyóre watt hoiyé, aññí onoré watt or nan ki buzái di. Mone goró uggúa mizail yíanottú arekkán zagat mazé maijjó, mazor dormiyanor ziyán zaga asé, yíanoré hoibó dé range. Baiththá hotá buzó, uggúa mizail zodi yíanottú maijjó dóile, e mizail íba zeddúr foijjonto zaibó, e mazor dormiyanor ziyán zaga asé, yíanoré hoóde range. Acá gorí ek nombor mizailor babute tuñí fottí ekkán zani faijjó. Dui nombor mizail, zibár nam niki Sejjil 2. Ar e mizail íbar range óilde 2000 ottú 2500 foijjonto. Tóile Iranor fañssúa e mizailor bútore íba uggúa powerful strongest mizail, zibár nam niki Sejjil 2. Tin nombor mizailor nam óilde Shahab 3. E mizail íbar range óilde 1300 ottú 2000 kilomitar foijjonto. Ar e mizail íbar uzon óilde, Shahab 3 mizail íbar uzon óilde, yáni kezi óilde 1200 kezi. Tóile sair nombor mizail, zibár nam niki Fattah, e mizail íbar range óilde 1400 kilomitar. Ar hás gorí e mizail íbar speed óilde 13 ottú 15 foijjonto. Beci zoldi sole dé, beci speed asé dé, héndilla uggúa mizail, zibá niki, ze mizail lúa niki e fañssúa powerful strongest mizailor bútore camil asé. Tóile ebar fañs nombor mizail, zibár nam niki Dezful mizail hoiyére. E mizail íbar range óilde 1000 kilomitar. Hás gorí e mizail íba high explosive asé dé héndilla uggúa mizail. Toi Iranor fañssúa mizailor bútore íba uggúa de strongest powerful cókti asé dé héndilla uggúa ostro, zibár nam niki Dezful mizail. Toi aijjar bidiyo ibát mazé aññí tuáñre Iranor ze fañssúa mizailor babute hotá hoiyí, e mizail iín de asé cúdu Israil no, aró oinno oinno dec ókkolor uddúa marat mazé sombób. Hás gorí Iranot mazé cúdu e fañssúa mizail iín asé dé no, aró becá becí mizail asé, kintu éçe bútore be powerful héndilla dóro dé héndilla mizail de e fañssúa iín. Hás gorí e fañssúa mizail becá becí cókticáli. Cúdu iín no, Iranottú héndilla ostro foijjonto asé, zendilla niki Israilottú uddúa nái, Iranottú asé dé héndilla ostro. Acá gorí tuñí fura details fottí ekkán Iranor e fañssúa strongest héndilla powerful mizailor babute cúndor gorí zani faijjó. Zodi cúndor gorí zani faijjó dóile bidiyor mazé uggúa like do ar fottí ekzonoré share gorí do. Abar dóla óiyum aññí onor loiyóre arekkán notún Iranor update loiyóre. Acá gorí cúndor gorí buzí faijjó. Bidiyo ibá furustab sai diyólla becá becí cúkuriya. Incállah abar dóla óiyum arekkán notún update loiyóre, notún bidiyo loiyóre. Totokkón foijjonto onora fottí ekzon wait gorí táko ar areggúa notún bidiyolla. Abar dóla óiyum, bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.